Бӕрӕгбонон концерт уагъд ӕрцыд горӕт Цхинвалы театралон фӕзуаты. Ардӕм ӕрӕмбырд сты куыд фӕсивӕд, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Концерт рауад тынг цымыдисон. Мадзалы райдианы амонджытӕ Хуриты Батрадз ӕмӕ Икъаты Милена бахатыдысты ӕрӕмбырдуӕвджытӕм, цӕмӕй иу уысмӕ дзӕмӕй алӕугӕйӕ ссарой сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Концерт сорганизаци кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Байгом ӕй кодта нӕ республикӕйы адӕмон артист Харебаты Вадим. Сценӕмӕкӕсджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон стыр ӕхцондзинад райстой абоны мадзалӕй. Сегодня отмечаем День молодежи, всех поздравляю. Сегодня организовали концерт, прибыли звезды юга и севера. И всех поздравляю, чтобы хорошо провели день. Мы пришли на концерт, мы услышали много хороших песен и знакомых тоже. Мне очень нравится, концерт очень хороший и все великолепно. В этот праздник хочу пожелать молодежи, чтобы они были в первую очередь здоровы, счастливы, чтобы все их цели, которые они поставят перед собой, они сбылись, и чтобы все у них было хорошо. Концерты хайад райстой артисттӕ куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Гатыгкоты Нина, Икъаты Милена, Тасойты Игорь, Лалыты Альберт ӕмӕ йӕ фырт Дима, афтӕ ма Дзӕуӕджыхъӕуӕй ӕрхуынд артист Хъесаты Илона. Джиоты Оксана, Гобозты Агуындӕ, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон.